awusherwa umnikelo kuthiwe le half sizayinika lo nalo afumane awusherwa umnikelo kutya inhloko jeba umzimba lokhu umshelana umzimba la uyatsheba pha engakuyeni nabangabani ukukhokhela kuba izityo zababideleni Jesus. Avuya namhlanje azozondibona apha Jakamheli inhliziyo yami ebuhlungu sangabekho komsebenzi balinde bathatha ubasket kuba ungibonile uzakwama ngo5 esendibeni ohlala wathi nophela hayi ngokuseni ngathi ngihamba thatha mtshana Masifumane incwadi yeGenesis sahluko sesithathu umqolo wama-24 ifundeka olhlobo uYehova uThixo wabenzela iingubo zezintu uAdam nomkakhe wabathambisa. uYehova uThixo wabenzela ingubo zezinto uAdam nomkakhe. Haleluya bazalwane. Wabenzela ingubo zezinto uAdam nomkakhe. Zange kwenzela uAdam ayekwe uEva. Kwenzelwa uAdam. Ilento kufuneka indoda xa izakhokhela abantu ibe nomfazi. Ingabi nomasikarisana. Ibe nomfazi. Jesus. Ngoba kwento zikhoyo ngokuzokhokhela inkawu umuntu uthatha afake endlini agongqise. Ubona sambona mhlefileyo lo. Ininzi backup. haleluya haleluya Kuthi xa efile la mfazi kuthiwa la mfazi akaye emzini akupheko kwabo ngoba bikumasithopisana ibandla ukwazi ukukhokhela nomasithopisana ngoba izawuthi le vesi wamenzela ingubo zezinto uAdam nomkakhe. Haleluya bazalwane. Thetha ndoda Ncwadi esayifumana kwabase